Yalah, itu. Yang sana saja. Dia ambuh-ambuhangin tu ah. Jadi sepai sepoi. Ya. Apalagi Suasana pantai. suasana pantai. Apalagi menampak ambo daun keladi tu dah. Dia tekan ambo waktu cewek lu mah. Ya. Waktu gede-gede lu. Waktu kadang-kadang itu bawa kata itu tiba di rumah tak kata. Pak iko sawana ambo ka baca itu mah, tapi di kecian ceritunya kejadian. Kisah nyata bana aku ah. Pamang ko mo kecian cerita lainnya orang kampung awak lo. Iya. Orang kampung ambo ko merantau ke Jawa. Itu cerita sebenarnya gini kok. Kunan sebenarnya ko mah. Ya lanjut Mak Cil. Jadi merantau lah ke Jawa. Iyalah ada bakal rajo di sini ada pek lah iko. Jadi nak pai pulang kampung, nak mencari jodoh kok. Iya. Dambatan hati kecil orang tu. Tambatan. Ya tambatan hati tu coba lo lah gaek deh. Kau tak teloh-teloh lo di Iya. Ayo tambatan hati. Kau kejadian mana ayo sabana Juniang. Cerita deh Mak Cil. Jadi bantu iku kau bantu iku Pas pulangnya di kampung, jadi wak nak mencari bini tentu gak gagah setel. Penampilan perlu kok mah. Iyalah, bakuniangan ko arloji ko. Bakuniangan lo galang ko. Titanium. Sudah tu lah pai. Rupoe nyodek ka mencari minantu tentu kalau orang gaek ko nyopai duduk. Iyalah. Orang gaek ketahu sih cuma. Iya. Teh sagaleh dia bisa sampai sore. Tambah hai, tambah bulu. Kopi sekarek. Ayolah painyo sinan. Jadi namanya tak harago kopi juga leh kabalabana. 3.000 ya. Piti 5.000 nyo balian 3.000. Balik lo 2.000 Ada yang bisa di deh. Ada bisa. Jadi pai lah pajako kasinan. Jadi pas tu nyobayan orang kada itu sadue. Barangnya katanya 7.000 matuh nyo. Itulah bayar kan sadue mah. Itulah irit tu. Ya dahulu 7.000 matuh kalau sama 750.000 gini itu. Baik itulah. Jadi lah nyobayan sudah pas mambayan tuh nyo mangnya anam tu rekayasa ke orang gini. Mangnya sangat jo bantu tu. TP selagi ini tebar pesona. TP. Tebar pesona. Painyo. Pas nyobayan tuh langsung pain. Misi Pak, Mak, udah, iko. Pain. Itu terkesima Tagalenje lo orang itu. Dek sopan tadi yo lo bagai. Rancak dia menantu tu itu curang. Itu bana kecil orang kada itu. Anak sihat tu. Aduh kecil kawannya sebelah kawannya tinggal. Oh, tinggal cik kawan tu. Nyo buet. Aja tinggal kawannya. Nyo. Irantau. Kalau ndak dinyo, ndak bakal rajo orang. Atulah kawan ke manjuang dah. Tidak tangguang doh. Tentu orang kadai ku lah bapiki. Karajo aku ibu bapak yo aku mah. Urang bapak ke aku mah. Wah mudo mah tarung. Iya. Di sini ada tertarik seorang. Anak aku yo ndak balaki lo. Kalau ndak pek jodoh lai. Nyo cali anak eko pak bungo lo di kampung tu. Rancak manih bungo desa. Rancak manih kami bana aku. Cantik. Apailah itu nyo datangan kampi silih ke rumah aja aku. Ada udang di balik batu lu. Ada udang balik batu. Nyo bawa bakwan guys. Sampai udangku ke bakwan tu lo guys. Iya kawan. Apa tengge udang nanti bakwan. Pai udang ku kin. Jadi pas itu ayolah baca ding barang ko ambo ringkasan sela seketik barang ko baca ding nyobuek lah halek 3 minggu 2 hari setengah cula bayangan tua 2 hari setengah alek se baru sudah baralek rapulai ko nak bagageh mambao nak darue ko karantau ayo tapi bakal dikecian lah tibo di rantau tua ka di kecian malang ka di sabui cipta sabuinya Mak Ciwel. Kadang makan kadang indak Mande. Bana wak jadilah lah lamo istilah lah setahun lah hitung lah curigan ukole bako ndak do mana telepon anak deh Barito ka kampung. Barito ka kampung saya ne lah yo doh nyopai tinjau nyo salidik king nyo paliang subuh bana lah pai ke kerajo bana ko lah kerajo minantu boko pailah kasinan nyopai cali dari jauh
Rupo yo kalau ndak dinyo yo ndak bakal rajong lah. Mbak Acip tuh. Tukang kunci kantu rupo. Itu sebenarnya ndak kicuri nantara. Itu kan yang talap. Ah itu kan dia talapau. Pikir, mak kewil kau nak kadang otanya kau. Ah itu nah. Jadi kalau umpamanya gadang ayah dia ke lumbuk, anjing serok koto tinggal. Lah gadang lo kandi pada baru baja ke manguta. Mati baru konya. Neng kapai. Hande lo Gagah nak gimana pagi. Abang lo kain dak ala segeh. Jilah yo lo tu. Sungai mencilek. Cumi mencilek Tak cilak. tacila. Tidak kan nampak surang kok. Iya. Iya balo kain dak ala kalau ada mak ciwel mah. Orang babehan. Orang babe mencilek. Atai-atai si bunga atai lah kembang bunga si tawa. Lamo itu banyak malasai tapi tidak manusia tak gawat. Tiap mantap. Iya. Otak-otak balago pimpiang anak barabah pulang mandi. Kapalo botak sungui merantiang di sinan kan hati nak. Indak dia mencari petang keladi itu ah. Takana ada mau masuk mudo-mudo. Bugih lah mu. Bugih lah. Ambo bacewek kan di bawah tangkaladi itu dulu ah. Tiba di rumah kata-kata lah cuam. Menggawi sih Pak. Manggawi jelai. Cunya, dia sebenarnya utama. Dia nak kena otak saya dia macam aku. Tahu dah. Sebenarnya cerita kuah. Kecil tu kadang otak utai indak tu. Kau yang nak otak lapo di bawah kawak kau mah dia macam aku. Kawak ni kecil Mampala mak cerita macam aku. Utai indak. Malah saya kena gitu. Wak dangan selah mak ciwel kau nak. Wak dangan lah. Dangan aja mak ciwel selanjutnya lah. Tak lah kami kuah. Baden dang yo. Wak dendang mak ciwel.